Agan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarso at ti langit ken daga. Mamatak met ken Isu Kristo, bubutong anak nakatapo tayo. At imaod taramik ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus na tay ket na itanem. Imulog tayan nagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulid sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos, Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay, may mangukum kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamate akmet Espiritu Santo, patyek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket dadantumet panagungar ti bagi ken biyag no agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Domteng kumat pagariyam, matungpal kumatnakan mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanin mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan na kam katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Gloria tama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan tingga na. Dagiti misteryo tayo panunutan, isa dagiti misteryo ang naragsak, kati mo na sa panipakdar ng hel arkanghel panagsikok na pa Santa Maria ta anak ti Diyos. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo, diridagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan na kam katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan, karita amin nababay na yung kasatan, matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin nababay
nain kasatan met tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan met tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan met tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat nain kasatan karigita amin na babay, nain kasatan met tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Gloria ti Ama, kanta na kanti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kas tamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagbasbasol mi, ispala na kam tapoy sa dinfierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangron at makasapol unay ti kaasim. Ti may kadwa na randya ka misteryo, iso ti bisita na po Santa Maria kin katsinsin ng Isabel, ama sikog idikin apo San Juan. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo dito daga kas sa dilangit. Item kadakam daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti na kabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan na kam kata nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasila kami ang managbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin gasatan kadigiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria
Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kas tanto metag nanayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagtibas basol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit, nang nangrunat mga sapul unay ti kaasin. Iti may katlo, anaragsak ka misteryo, iso ti panakayanak na Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem, matidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanin mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam kitidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babay. Na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastami ti sakin iti agnanayon nga awan ti inggan. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispana na kam tapoy sa di infierno, iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol, unay ti kaasim, ti may kapat anaragsak ka misteryo, iso ti panakaidaton tubing, Apo Jesus, sa di templo ti Jerusalem. Amami adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumatinakin mo, diti dagakas sa dilangit. Itdem kanakamtal daw ito'y ti kanan mit patinayon ngal daw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti baso, kadagiti nakabasulan mi, tida kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamkat Apo tami nga dakes. Ave Maria, napakati grasya ni Apo Diyos,
Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si patay mi. Amen. Ave Maria, nagkakati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti aming babae, nanggasatan na tibuhat ityan. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, nagkakati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti aming babae, nanggasatan na tibuhat ityan. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, nagkakati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti aming babae, nanggasatan na tibuhat ityan. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, nagkakati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti aming babae, nanggasatan na tibuhat ityan. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, nagkakati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti amin a babae, nanggasatan met tibuhat ityan mo ni Jesus. Santa Maria nga nato Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti amin a babae, nanggasatan met tibuhat ityan mo ni Jesus. Santa Maria nga nato Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti amin a babae, nanggasatan met tibungat ityan mo ni Jesus. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukati grasya ni Apo Diyos, pagpatan ka. Sa tinanggasatan ka nagiti amin a babae, nanggasatan met tibungat ityan mo ni Jesus. Santa Maria nga nato Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Kas di po nga na kastanto metag nanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas-basol mi, ispala na kamti apoy sa infierno. Iturong mo kami nakararawat sa dilangit, nang nangrong na ti mga sapol unay tikasing. Ti may kalimakin mauding naragsak nga misteryoso ti panakapukaw, ken panakabirok damatlaeng tubig nga presus di templo ti Jerusalem, baet agkakasirib iti linteg. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnake mo, tuy daga akas sa dilangit. Dem kadakam taldaw, ito iti kanan mo ti pakinay na pakawan mo nagiti basol ni, akas nagpamakawan ni, kadagiti nakabasol kadakam. Di na kami baybayan nga manuruti sulit-sulit talaga na kang kasida. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan, karikitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ay natin Diyos, kakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karikitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karikitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karikitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karikitami na babae,
nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kamtapoy sa di inferno. Iturong maamin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biyag samit ininanamami, salve si katikararagan mi, da kami anapagtalaw ng anak ni Eva, agpapakasi kamkan ka sumasenek, ngagsangsangit iti daga pagluluan. Allah kumakatalit mi, taliw mo kadakam, nagitamatam amanang aasi, kat intun malpas dati pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito abunga ti tiyan mo. O manang asi, o manakem, unasamit a Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon ati Diyos. Tapno mo ikari kami, kadagidik inkarkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, tibugbugtong Ingun udan da kami, kadigitibon ko na tagnanayon apanakay salakan. Ipay makadwapo, tababaen ti panangpanpanunot mi, kadagiti misteryo, tinasantuan unay a rosaryo, ni Apo Virgen Santa Maria, tuladen mi digiti linaunda, ket magunod mi digiti inkarida, babaet laing ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
ken tibiyag, awan umay kenama, no di magnakanya. Intay amin agyaman, ken ni Jesus anasantuan. Ubi agtutubo na taengan, agmay-may sa tay nga agyaman. Agmay-may sa tay nga agyaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at da kumakada kayo. Kasta kumamet Kagab sa tiraman tayo, ti kararag tayo, ti special intention ni Rogelia Pulmano, ken dagiti intentiones da pamilya. Digbigan tayo dagiti basbasol tayo, tap nadapan na kaikari tayo ang makiranod, tinasantuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno pa yung bagyam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, kitaem kad asi-aasi, ti kinalapit mi, ket yun at mo ta imam, amang mangsalaknib kada kami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Isayas. Daytoy iti kuna ti Apo, no isardengyo ti pinangidadanesyo, ti pinangipakitayo iti gurayo, ken ti pinagsayo uyo iti dakes, no pakanan nyo dagiti mabisin, ken no itedyo ti masapul dagiti napanglaw, ti sipnget iti aglawlawyo, agbalinto akas iti ranyag ti agmatuon. Kankanayon to nga idalan ko kayo, ket peneken kayto kadagiti agkakaimbag abambanag. Pagdali na eden kayto anapigsa ken nasalunat, mayarig kayto iti hardin nga adu ti danom na, kas iti ubog apulos adi agmaga. Tarimaanen to dagiti tattao dagiti nabayagen anadadael. Agtakder dan tumanen, iti sigud anak isaadan dagiti fondasyon. Maawagan kayto akas tattao, anang tarimaan kadagiti nadadael, ken nang bangon manen kadagiti narba abalay. No ibilang yu anasagraduan ti aldaw a panaginanap, ket diyo biru ken ti bukod yu a pagimbagan iti daytang aldaw. No ito pategyo tinasantuan nga aldaw ko, ket bagdaydayawan nyo babaen, ti diyo panagbiyahe, panagtrabaho, wenno panagsasarita iti awan kapaypayan na, iti daytang aldaw. Magunod yun to ti rag-o apatao den ti panagserbiyo kanyak. Pagraemekto kada kayo ti intero alubong, lakamen yun to ti kinabaknang ti daga, nga inted ko ken ni Jacob akapuunan nyo. Daytoy ti sao ti Apo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Isurunak o Apo iti kayat mong aramidek, ket agtulnugak to ken ka asipupudno. Isuro na ko Apo ti kayat mo nga aramide, ket agtulnog akyan ka asipupudno. Denggen nak kadi o Apo, ket sungbatan nak, tanakapuyak ken awan kabaelak. Isalakan nak iti patay, tanapudno aken ka. Ispalem to'y adipen mo nga agtaleken ka. Isuro na ko Apo iti kayat mo nga aramide, ket agtulnog akyan ka asipupudno. Sika ti Diyos ko, isuak asyan nak o Apo.
agmalmalem agkarkararagaken ka. Paragsakem ti adipen mo o apo, tas sikati pagkararagak. Isurunak o apo iti kayat mo nga aramidek ket agtulnugak ken ka asipupudno. Naimbag ken mamakawan ka o apo, aglaplapusanan ti dagbalbaliw nga ayat mo. Kadagiti amin nga umawag ken ka, ipangag mo. O apo to'y kararag ko. Denggem to'y asog ko adumawat iti tulong mo. Isurunak o apo ti kayat mo nga aramidek ket agtulnugak ken ka asipupudno. Piling mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo, Kasta kumamet ken. ti pan nakaiwaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo, kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paaiken ka o apo. Nakita ni Jesus ni Libay, may isang agsingsingir iti buis, agtugtugaw iti opisina na, kinuna ni Jesus ken kuana suruten nak, timmakder ni Libay, pinanawan na amin, ket simurot ken Jesus. Kas pamadayaw na ken Jesus, nangisagana ni Libay, iti dakkel apadaya, ijay balay na, timmabuno ti adu nga agsingsingir iti buis, ken daddu mapay atat tao. Nagtatanabutob dagiti pariseyo ken dagiti kakadwada amo maestro iti linteg ket kinunada kadagiti adalan ni Jesus. Apay akalanglang ken kaininomyo dagiti agsingsingir iti buis ken dagiti managbasol. Simmungbat ni Jesus, saan adagiti nasalon at timakasapol timangagas no diket dagiti masaksakit. Jak imay ang mangayab kadagiti nalinteg, ngem imayak ang mangayab kadagiti managbasol tapno agbabawi. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo. Ito deti imbaga ni Apo Jesus. Anya ti kunana, healthy people do not need a doctor, sick people do kunana. When nagpintas dati ebanghelyo tayo, ni Libay may isang agsingsingir, ibilang ti gimong dakes, managbasol data, switik dati, panangipagarup ti gimong. Ngam idi inayaban ni Apo Jesus, adda mo diya tarigagay ni Libay nga simurot. Simurot na napankin ni Apo Jesus. Kaya di surutin na kuna na simurot mo, pamadayaw na, nangisisagana ti pagyaman, pagpakan. Kaya di nangandan, adda mo dagiti kritiko, kasla ti gimong tayo nga dagitila, agsipsipot ti madi, agsipsipot ti hanga maibagay ti biyag, dagatila ang ti bikit-kitaan da, dinilaw naman, apay nga makiininom, makipangpangan ka kadagiti managbasol, unana, nagiti kakadwana ni Apo Jesus kin isuna, kanya ti kunan ni Apo Jesus, imayak nga mangayab, kadagiti ay niya nagaran ti masakit iso makasapol ti doktor. Imayak ang mangayab kadagiti managbasol tapno agbabawi da. Iso kanon ibilbilang mo tabagim nga nalintag ka ti imatang ti Dios dagitay haan nga mga nugot. Dagiti haan nga mga nugot nga ada nagkurangan da, nagbiddutan da, dagiti mangipagarup nga isuda kasi dadalos, handa kasapulan niya po Dios. Nadalos na garuden, mapandadji langitin. Dapay agkuna nga, naisalakang kamin, kunada nga rod. Dakdakamla na isalakan, kunada. Iso nga no, ti tao ko natangsit. Ibaga na nga awanan ti masapul na taadda kamin kanyanan. Ay ka, medyo tingitingan tayo daytoy. Kadatay garod, iso nga rod nga panawon ti Kwaresma, panang daldalos. Kasapulan tayo, ti grasya ti Diyos. Agpakpakumbaba tayo. Ngam anya ti umuna nga panggap na anya mo na nga step na datoy. So dahi tarigagayan ti sumurot kini Apo Jesus. No sumurot kini Apo Jesus, tarigagayan tayo nga datayo nakapsot tayo. Aggargaraw ti grasya ti Dios kanya tayo. Tapno aggaraw ti grasya ti Dios masapul nga anuguten tayo nga datayo managbasol.
Iso nga ti kalaban na datoy, so dyan natangsit, so dagiti agko na nga hangko magkasapulan ni Apo Diyos, dapi agko na nga naisalakang kamin, dapi agko na nga agkararagak to na maudi agundawa yun, tangsit na kita. Dahil tayo kasla kumaadda, medyo ngat-ngato ti panagkita tayo, ti bagbagi tayo. Kada tayo nga mga nugot, nga ti biyag tayo, managbasol tayo, uray pa ko na tayo nga palindagan tayo, maikursong tayo tumanin, agpakpakaasi tayo laang ti grasya ti Diyos, agre-relay tayo laang ti grasya ti Diyos, isong awang kumatikarbangan tayo nga ngumato, agtangsit, uray no binindisyonan na tayo, damor kuma, tanudaddo madya imbendisyon na kada tayo, iso matimang dadaal kanya tayo, binindisyonan na kati adal kinlaing, no hamo maalwadan, o sarum nga pagtangsit, napukaw ka manan. Binindisyonan na kati sa nikwa, no hamo nga alwadan, iso ti pagtangsit mo, napukaw ka manan. O daduma ka, pagurot tayo, nalalaing tayo ng dagiti daduma, jay laing tayo, pagtangsit tayo, napukaw tayo manan. Wala ti tartarigagayan na, daya ti kungkunana. Nga no daduma, na kasapulan tayo latta, aggaraw ti grasya ni Apo Diyos, agkamang kin agtalag tayo ken kuana. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi, itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka, di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kad Apo, araraw mi ken ka. Ti Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya po, watan na kumadag ito'y adaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakidloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo daytoy sakripisyo apagdaydayaw mi, ken pagsupapak mi ken ka, ipaay mo kadi, tamadalusan kami, ket makaayayo kam ken ka, babaen ti kinapas nagtipuso, ken na mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Itag-ayo dagita puso yo. Adada ni si tatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kariket. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Isuing gunam-gunam mo kada kami ti Mama. Kada kami mamati ken ka, titinawen apan ang daldalos mi ti kararwa, tapno iti siraragsak anakem, income sa ganaan, ken iti panangrambak mi, iti panaglasat ni Kristo ken ni patay, ket dumanon iti nagloryaan apan nagungar, tapno ti panagpasnek ni nga agkararag, ken ti panagregtami, kadagiti aramid ti ayat, ken iti panaggagit mi amakiranod, kadagiti misteryo amakapagasat, ket pakiiragpatan mi ti baro apan nakayanak, maawat mi ti kinalitop ti nadyosan abiyag, ama ipaay kadagiti imbilang mo nga anak. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami, Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga, napnuday ti pakadaydayawam. hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo,
Dawatin mi nga rod tay paay mo tay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat makan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso amay yawat to amay paay kada kayo. Hasta met akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay gan banagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo tada kami makirano diti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parairayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbigan kaditoy daga makikadwa kam to kad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidog ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agdanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lulwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nga adda sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manukot ti sulisog. Isalakan na kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Yukwam tituray iti panakabalin ken dayaw iti agnanayo na dinto agsar. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapyang aggapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no digat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta ko man. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero iti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero iti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong
itdem kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ti may salae nga sao, mapaimbag ton, to'y karan. Umararag tayo. Apo, tinaraonan na kami itinailangitan a parabor mo. Ipaay mo ka dita dahito a sakramento, saranayon na kami, amanggunod ti agnanayon abiyag. Gapuken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti Apo at daw kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.